Viewers, a Congress MLA has made a very shocking remark, and when questioned about this, Rahul Gandhi had nothing to say. We'll tell you more about this story. Viewers, Congress is once again under fire after senior MLA from Madhya Pradesh, Mr. Phul Singh, made a very offensive remark and even justified rape, saying that it is all written in religious scriptures, which has triggered national outrage. In a video now widely circulating on social media, Phul Singh has also called a theory on why rapes happen, claiming that men commit rape after getting distracted by a woman's beauty. The Congress MLA also said Dalit and Adivasi women are not considered beautiful, yet they are raped. He also gave a reason for it. Baraya said that women belonging to the SC, ST and OBC communities are not beautiful but still get raped because it is written in their scriptures. Let me tell you what exactly he said, and I quote, "It is written that by having intercourse with a woman of this caste, you will get the reward of pilgrimage." If that wasn't enough, viewers, he further said that a man cannot rape a woman without her consent. That's why 4-month-old and 1-year-old girls are raped. This is the shocking remark. Listen in. तू स्वयं काशी, तू स्वयं काशी, प्रिया, अयोध्या, मथुरा मता। अर्थात ये है, इनके साथ समागम से इन तीर्थों का फल प्राप्त होता है, ऐसा बोला है कि उन्होंने हरिमोहन झा फिलॉसफी के HOD हैं बिहार के। आपका बयान पूछ रहा हूं, आपने ये कहा कि तीर्थ जैसा मतलब होता है रेप करना और खूबसूरत लड़की देखकर रेप करने का मन होता है, ये आपने कहा और कहा? ये तो आप झूठ बोल रहे हैं। मैं झूठ बोल रहा हूँ? नहीं तो मन होता है, ये क्या मतलब है? नहीं तो आपने क्या कहा, वही तो पूछ रहा हूँ मैं। भाई मैंने ये कहा कि 4 वर्ष की बच्ची के साथ जब रेप होता है, क्या 4 वर्ष की बच्ची के साथ रेप होता है तो लगता है कि वो बच्ची के ऑर्गन्स रेप के योग्य हैं? तो आखिर क्यों होता है? रेप कभी ऐसे कभी जैसे अकेले में कहीं कोई सिरफरा मिल जाए, कहीं कोई लड़की मिल जाए, खूबसूरत लड़की मिल जाए और उस लड़की को वो छेड़ सकता है अकेले में, और कहीं छेड़ने के ज्यादा भी छेड़ सकता है। ये बात मेरी हुई थी। अच्छा, तो आप ये अपनी बात पे कायम है? आपने सही कहा। चलो अब मैं सर आप अपनी बात पे कायम है? मतलब आप तो अब अभी नहीं आप तो अभी जो है मेरे बहुत सिंपल नहीं अभी आप अभी जो है अदालत लगा करके अभी फांसी पर लटकाने जैसी बात कर रहे हैं। Viewers, his comments surfaced during an interview and quickly went viral, triggering outrage across political lines, and the BJP has gone on the offensive, demanding that the Congress leader Rahul Gandhi sack the MLA, especially since the remarks emerged during Gandhi's visit to Indore. Chief Minister Mohan Yadav has also condemned the statement, calling it poisonous and socially divisive. कांग्रेस के नेताओं के और खास करके कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी आ रहे हैं और समाज में ऐसे जहर घोलने वाले बयान दे करके फूल सिंह बरैया ने जो सामाजिक विद्वेष फैलाने का काम किया है। मैं उम्मीद करूंगा कि राहुल गांधी जी आकर के अपने विधायक से भी कहे, सस्पेंड करे, पार्टी से बाहर करे, लगे कि हाँ उनके मन में समाज के बाकी वर्गों के लिए भी कोई सम्मान है। मैं उनके इस बयान की निंदा भी करता हूं और फूल सिंह बरैया विधानसभा के विधायक हैं, मैं मान के चलता हूं उनका अपना उत्तरदायित्व है कि वो इस प्रकार की बातों से बचे। Viewers, the Congress as usual has distanced itself, saying the remarks reflect Baraya's personal views and that he has been asked to clarify. However, the MLA has refused to back down and continues to justify his shocking remarks. नमस्कार। जिस बयान को लेकर के मेरे ऊपर जो आरोप लगाए जा रहे हैं वो बयान मेरा नहीं है। वो हरिमोहन झा साहब बिहार के दर्शन शास्त्र के HOD रहे, उनका लिखा हुआ बयान मैंने किसी संदर्भ में कोट कर दिया है। मैं इस बयान से भी सहमत नहीं हूं। मैं खुद नहीं चाहता
लेकिन मैंने उसको संदर्भ लेकर के कोट किया है। धन्यवाद। Viewers, targeting the Congress over these controversial remarks, BJP spokesperson Sambit Patra has demanded strict action against Madhya Pradesh Congress MLA Phul Singh Baraya, saying the party cannot shield leaders making such statements. ये केवल सनातन को अपमानित करने का प्रयास नहीं है, ये महिला और मानवता को, मैं ये भी नहीं कहूंगा ये महिलाओं को अपमानित करने के शब्द हैं, ये मानवता को अपमानित करने के शब्द हैं। और जब ऐसे शब्द बाबा साहेब अंबेडकर जैसे स्टॉलवर्ट के लिए उनके आड़ में कहे जाते हैं, फोटो पीछे बाबा साहेब का लगा हुआ है, बाबा साहेब के नाम पे जब ऐसे शब्द कहे जाते हैं तो ये बाबा साहेब के आत्मा के ऊपर चोट है। जिस व्यक्ति ने अपना पूरा जीवन मानवता के लिए न्योछावर कर दिया, आप कह रहे हैं कि सुंदर लड़की को देखने से रेप करने का मन करता है और तीर्थ के लिए रेप किया जाता है? कौन से ग्रंथ में लिखा है? मैं वेट करता हूं, आशा है मुझे, राहुल गांधी जी से तो कोई आशा नहीं है क्योंकि वो नाकाम है, मगर प्रियंका वाड्रा जी जो कहती थी लड़की हूं लड़ सकती हूं, मैं आशा करता हूं शाम तक वो वक्तव्य देंगी, शाम तक वो अपनी माताश्री के पास जाके कहेंगी कि बरैया जी को पार्टी से बर्खास्त किया जाए। Viewers, News9 also spoke to women's rights activists. Here's how the conversation panned out. That is an absolutely obnoxious, pervert statement, unconstitutional, irrespective of who he's quoting. He's a elected representative. There is a decorum of speech and behavior that he has to follow. And what he has done now is to degrade and speak in a derogatory manner of all women in India, of all women who may belong to the SC/ST community, the Dalit community. And he has the gall to say that raping women is part of whatever religion's Tirth Phal. That is absolutely unacceptable, obnoxious, despicable, deplorable for a public office person. And then he says, I quoted somebody else, but he's not apologetic. He says thank you and goes off. What I would expect the political leaders to ensure this fellow is suspended immediately and ask him, would he make this kind of a statement to his family members also? Because there is no excuse for making these statements. Not only is it perversion, they have a pervert in that political party of theirs, and this guy dare not degrade the citizens who voted him into power. He is to be responsible, and making these kind of irresponsible derogatory statements are unacceptable. He should be suspended. It's so sickening. I mean, what does one say to this? I mean, this is absolutely, I mean, it's just not acceptable. I don't have enough words to condemn it. And legally speaking, if you was to comment on it as a lawyer, then he has certainly committed, crimes which are covered under the Indian Penal Code, which is now the Bharatiya Nyaya Sanhita. He's outraging the modesty of women. He's promoting hatred. Whatever he said comes in the definition of a hate speech, because though he's not directly, instigating people to commit violence, but certainly this is what the effect of his speech is going to be. Amongst both sections of the society, whether it is the Hindu society that he's talking about the beautiful girls or the other SC/ST girls whom he thinks are not beautiful. How dare he talk in this rubbish Absolutely. And certainly he has committed crimes which are covered under the SC/ST Act. This man deserves to go behind bars. It is a hate speech. It is absolutely making casteist, sexist statements. He's objectifying women, treating them as a commodity. Who is he? Who the hell is he to comment upon beautiful women get raped and non-beautiful women don't get raped and Tirth Phal, and what rubbish is he talking? Absolutely. He's a rocker. Put him behind bars, and I think can- that what is though the Congress may not take responsibility for it directly, but certainly I think that on moral grounds this man should be made to resign.